Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Social Teaching ngu ai Catholic nawku hpung a shinggyim wuhpung hpawng de seng nna sharin shaga ai lam ni law law nga ai hta na, ndai bat hta gaw shinggyim sha a sak hkrung lam hte sari sadang ngu ai ga baw hpe garan kachyan mat wa mayu ai. Catholic nawku hpung gaw shinggyim sha asak gaw chyoi pra ai, san seng ai, manu dan ai, shinggyim sha a sari sadang gaw shinggyim wuhpawng wuhpawng a matu npawt nhpang re ai ngu nna sharin shaga ndau shabra da nga ai. Ndai makam masham gaw anhte shinggyim nga pra masa sharin achyin ai lam yawng a npawt nhpang rai nga ai. Anhte shinggyim masha, shinggyim wuhpung wuhpawng hta, shinggyim masha ni a asak aprat hpe ma hkum shabrai kau ai hte, machyi ai masha hpe yu matsan dum nna sat kau ai lam ni gaw, masha asak hpe dingtawk sat ai lam ni rai nga ai. Shinggyim masha asak manu hpe kalung ning galaw ai, embryonic stem cell sawk sagawn ai, si yari jaw ai lam ni hpe jai lang ai majaw, shagrit shama hkrum nga ai. Majan shing n rai, shama ai lam ni hta mung shawa ni hpe yaw shada let gap sat ai lam ni gaw, galoi mung shut ai lam rai nga ai. Catholic nawku hpung a sharin achyin ai lam hta majan n byin hkra galaw na matu tsun nga ai. Amyu baw sang yawng manghkang ni hpe pat shingdang na matu, simsa ai ladat hte hparan na matu, grau grau akyu rawng ai lachyum pru ai ladat hpe tam let, asak hkrung lu na ahkaw ahkang hpe makawp maga ra ai. Masha shagu gaw manu dan ai, masha gaw arai hta grau ahkyak ai manu dan ai hpe kam nga ga ai. Wuhpung wuhpawng shagu a shadawn shadang gaw shinggyim masha a aprat hte sari sadang hpe shagrit shama nga ai kun, shing n rai, jat ya nga ai kun, sawn dinglik yu ra nga ai. Shinggyim asak hte sari sadang hte seng ai chyum daw nkau mi hpe tsun dan mayu ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 1 kaji 26 kaw na 31 hta mung, Karai Kasang gaw numsha hte lasha hpe shi a hkrang sumla hte maren hpan da ai. Bai nna, Tara Jahpang laika daw kaba 10 kaji 17 kaw na 19 hta mung, Karai Kasang gaw jahkrai ma ni, gaida jan ni hte manam ni hpe tsawra nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139 kaji 13 kaw na 16 hta, Karai Kasang gaw anhte langai hpra hpe hpan da nna, anhte hpe atsawm sha chye ai. Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 20 hta e, Madu gaw sut su ai hte matsan ai yawng hpe hpan da ai wa rai nga ai. Bai nna, Luka laika daw kaba 10 kaji 25 kaw na 37 hta mung, kaja Samaritan masha wa gaw kaga langai hta sari sadang nga ai hpe chye na nna, shi a asak hpe lanu lahku hkye la nga ai. Yawhan a laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 42 hta mung, Yesu gaw Samaritan numsha a sari sadang hpe hkungga jaw na matu, shinggyim wuhpung hpawng hte nawku htung lailen ni hpe tawt lai kau ai. Roma hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 12 kaji 9 kaw na 18 hta, shada da tsawra nga mu, kaga ni a ra kadawn ai lam ni hpe karum shingtau nga mu, masha yawng hte ngwipyaw simsa ai hku nga nga mu. Korinhtu hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika 1 daw kaba 3 kaji 16 hta mung, nang gaw chyoi pra nga ai, hpa majaw nga yang, nang gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nna, Karai Kasang gaw nang hta nga nga ai, nga nna ka da nga ai. Bai nna, Galati hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 27 hte 28 hta mung, Hkristan ni yawng gaw Hkristu hta langai sha re, nga nna ka da ai hpe mu lu nga ai. Bai nna, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 1 kaw na 8 hta mung, matsan mayan ni hpe hkungga lara di mu, nga nna ka da nga ai. Bai nna, Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 3 kaji 1 na 2 hta mung, anhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na matu, Kawa anhte hpe gade daram tsawra ai hpe yu yu ga, nga nna ka da nga ai. Hpang jahtum, Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 4 kaji 7 kaw na 12 hta, tsawra myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai majaw, shada da tsawra nga mu, nga nna ka da nga ai. Shinggyim asak hte sari sadang hte seng ai chyum daw ni law law nga ai, rai timung, ndai daram hpe sha garan kachyan dat nngai. Nam nga ai daw hpe du wa na ra ai bat hta bai matut madat hkam la nga ga.